Assalamu alaikum, gom asó buli acá gorómor. Allah taala bekkúnore ettehad ettefakor sáñte rakók. Zedún bái ende niki hóbora hóbori ókkol buzái dór ar anor, híin loi aró discussion ókkol gorór, onoráre bekkúnore cúkuriya. Aijja ekkána gorí aró thaim faiyí hísafe, ya firi así hísafe, onoráre ekkán kissá hoitó mone hoór. Zeduggún niki Rohingya asé, maa boinain, baf báiyain asé, onoráre ekkán kissá hoitó mone hoór de ki buli hoilé, kilip ekkán lamba óileyo ahéri foijjonto onorá fúinno. Añár demakor mazé ziyán niki guzorer híyan onoráre hoibolla mone hoór de. Hás gorí aró ziín niki elómdar báiyain ókkol asé añárár Rohingya koumor bútore eriya. Elómdar báiyain ziín niki Zoom conference gorér, ziín niki statement ókkol niyalar, hás gorí zetará fonná foijjé, elóm foijjé, híinore, híinolla buli aró hodún hotá hoibolla mone hoór de eriya. Te taráye foijjé, añára ziín niki fori aiccílam, hítaraye foijjé. Hár uggúa báiyain de zetará elóm foijjé, elómor héçe húdun, gura gura cis húdun tái zagói, híin monot no táke, zettót mazé elóm foijjé ói zagói, thaim híbar mazé ar hoódde duniyabi zettót mazé góli zagói, duniyar hálot, ó elóm foijjé de híin ki ói zagói, foórai zagói. Hás gorí aró añára hoódde 10 kelas foijjí, 10 kelasor mazé uggúa history asé, Inglicor mazé uggúa kissá dóro. Kissá híba hoódde yar fuain de yó loppar, ehón 10 kelas zetará forér, hétara, hítara loppar, añára age loppaiyí. Te héndilla íba 10 kelasor Inglicor mazé last, ebbe last zibá niki history asé híba. Ehónor thaimor mazé ziín niki 10 kelas fonná forér fuain de, héçe 2 lombor unit, unit 2 mazé asé, foóila calendar asé, lastor mazé zibá niki unit 2 asé, híbar mazé uggúa historyr gón zin diyar óriya headline hoó, ottú. Ei híbar mazé leká asé de, "Too much knowledge made fool" eriya. Bec zodi elóm zodi táke de óile manúic íba entole bekuf boni zagói, entole fool ói zagói. Mani din yián tuli faribá onorá. Zetará añárar ustat ókkole foráiye, héndilla gorí. Toi íbar mazé history íba bicí lamba mikká, onoráre baiththá gorí aró buzái onoráre. Toi lamba de, íbar mazé ki hoiyé de hotá híin zodi ehónor thaimor mazé zodi fit gorí de óile, kessú elómdar ókkole buzí faribó, híin foóra félaiye yó hás gorí. Ar éçe foijjíl de thaimor mazé, hé duror mazé híin félaiye, ehón duniyabi loi aró duñrer. Duniyabi ziín niki politics asé, híin loi aró duñrer. Toi bec elóm fore de óile, bec elóm zodi foijjé de óile, manúic íba ki ói zagói, entole bekuf boni zagói, entole fool boni zagói. Héndilla gorí aró mani tulo onorá. Toi íbar mazé history, híbar mazé hoódde ki buli hoilé, sairgúa sair zagattú fua, mani elóm foitto giyé universityr mazé dóro ekkán tekcéla hoó, dhoóñr ekkán hall hoó, fonnár éçe giyé dóro. Te héçe zai aró ek ek zone ek ek subject ókkol loiyé. Uggúa professor ottú cíkibolla giyé de. Ekzone loiyé de ki medicine, ar ekzone loiyé de ki philosophy, ar ekzone loiyé de music and dancing, ar ekzone loiyé de astrology. Toi inor mani óilde ki, ekzone dhaktor ói fonná forer, ekzone mani ki zibá niki philosopher hoó, íte dilla forer. Ar uggúa héndilla mani ki nasa de gana, íba héndilla foijjé fonná. Ar ekzone ki foijjé? Éçe, toi astrology, gone de eriya, gone de héndilla fonná foijjé. Toi fonná foijjé, furai giyé, fonná fori baade, zettót mazé ahéri bosór giyé goi, tará mani górot zaibó goi. Górot zaibar agottú ki goijjé, maincé fuaindóre fonná foijjé óile fuaindóre hádiya ókkol de, uggúa gift de, boccíc de diriya ustate. Toi diyé de héçe ki uggúa mani ki, odún soil hoó ya dan hoó, uggúa mani ki kutta uggúa diyé, uggúa añárar mani añári hoó, etole honókkan hoó ra, íba diyé. Toi tuáñrattú ibá thaim laibó, ibár mazé iín loi zo. Fuainde kúci óiye mani añárar, mani ki ba ekkán bicí cúndor zauri aró ekkán dhoóñr ekkán boccíc dibó. Hé, enta aijjé. Lekin diyé de ki hodún soil dóro, dan dóro, soil diyé. Toi iín loi aró ítara ki goijjé, mani sóforottú, mani sóforot giyé, sóforot zai baade, zettót mazé, taráttu zettót mazé búk aiccé, sófor gorédde thaimot mazé zettót mazé búk aiccé, búkor mazé búk ziyán niki aigiyé goi, yá ítarattu ki gorér, ó profesore ziyán niki diyé, ziín niki cis diyé, Yá híinor híanor kimot buijjé. Mani ki, añáráre soil diyé dé híin háibolla búk lagile thaimor mazé. Ei zarattú háibolla giya asé, soil asé, hána mani bát fagaibólla bóli aró, salonolla bóli aró kessú cis bis nái. Te ek ek zone ek ek giya ókkol loiyé, fáisala ókkol loiyé, hone ki aníbo dé, lamba histori, onora hén tukella bas ki hén thári basaiyó. Mani elóm foijjé añára mani héndilla ure dé no hó, hén, entú mani ki, ekka ekka loi dibo. Te héçe hoódde ki buli hoilé, ezzone ki, zibá niki mediko asé, zibá seyawang asé, dhaktor asé, híte fáisala óiye dé ki, híte loibo dé ki, mani gusto ar de mas. Ar ezzone zibá folosofar asé, híte ki goríbo, mani gí aníbo. Añára decór mazé gí hoó. Gí aníbo, raní háibolla ar salona. Te baade ítara giyé zai baade ki goijjé buli hoilé, dhaktore bazarot zai baade saádde mas gusto dekédde híte mani ki betala. Tattú cúndor no lager, yá masi boicce kessú gustor mazé, iín háile mottor ki óibo? Fek kóraibó, fek kóra ói zaibói. Mas háileyo, giya háileyo. Héng hoiyóre, ekka lamba histori. Toi, íte ki híin elóm híanor mazé yus goijjé dé híanolla buli aró, estemal goijjé dé híanolla buli aró, gusto ar de mas no loiyóre de aiccé. Folosofa zibá asé, híte gín lagiyé, gín ki goijjé, fatar mazé loiyé, loi baade hoódde gín hontú aiccé. Gín hoódde mani ki, dudottú aiccé, dud hontú aiccé, gai goruttú aiccé, gai goruttú aiccé, gai goruttú mani gai goru ki háiye, ker háiye, kerottú aiccé dé iín gín. Íte mani elóme báffe dé ki, yían híkka. Héng hoiyóre aite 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 gín kiyóne giyói goi, fatar loiyé dé, gín goli giyói goi, lasottú dini zone háliya giyói goi. Te yá ki goríbo, honó boitta bát óile hái, héng hoi aró baade kessú endilla mani fata tata mani añárar decór mazé ki hoó, entolla hák tak hoó na, entolla mani torhari hoó, híin aintó zai héng hoi aró astrologer zibá asé, íte ki goijjé, mani hodún fata aníbolla giyé, hák tak aníbolla giyé. Uitará hoódde ki, music and dancing zibá niki nas gana asé, íba mani hítara hoiyé dé ki, giya ba ki goittó hoó, mani bát gun rangói. Híte híanolla goijjé. Toi zibá astrologer asé, híte ki goijjé, mani gasót uçí baade híte foóila mani ki no báfe, no gone. Uçí ar gasór mazé, bel gasór mazé laikké, añára uçá belgula gas hoó dé eriya. Belgula gasór mazé uçí aró taza taza belgula ókkol loiyé. Loi, taza taza belgular fata ókkol loiyé. Fata loi baade ki goijjé, íta moto or mikká saádde, tara goni saádde, híte mani ki, híte goni aró loffaiyé dé ki, hé, híte zodi osódi lame dé óile ítar mani fori aró mori zaibói goi, báñgi zaibói, eto theng thung báñgi zaibói, fori zaibói. Hítar elóme ki no der dé, mani ki gasóttu lamibálla buli aró rukái diyé elóme. Uitaráre ki goijjé, gín félai diyé, elóm yus goijjé dé híanolla buli báfi báfi ammá de, kella folosofa beci báfo uwa. Toi dhaktore ki goijjé, iín háile fek kóraibó, hoiyóre elóm yus goijjé, híanor mazé giyé goi. Ani no fare. Toi zibá niki music and dancing zibá niki asé, híte ki goijjé, bát raner. Bát zettómma raner, bát íba ki goijjé, zettómma de, bát zettómma gotgora uiththé. Íte ki goijjé, bátor gotgorani zibá but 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 gorér yá. Híba ítattú ki ói giyé goi? Mani music, talor maza aigiyé goi, ítattú hanor mazé, zettómma de hín fúinne íte dance gora cúru goijjé, nasa cúru goijjé. Nasar mazé fissá mari aró baade ki goijjé, nasar mazé héçe decíre uñth gorí de félaiye. Toi uite ki goijjé, lasóttu lami no farer, zibá astrologer asé, híte lami no farer gasóttu. Híte ki goijjé, baade cúndor gorí aró lami aró ki gorí félaiye. Mani sossorai gorí aró baade theng theng así giyé goi, ata así giyé goi, lami giyé goi, bola zuri aró. Ítara zettómma lamaitó saiyé, bola zuri lami merar. Ítara lamito no dua. Toi yián hotár mossús óilde, iín hoódde kella goijjé dé, iín mani kella laiggé dé buli hoilé, hotár mossús ki buli hoilé, elóm zodi bec foró dé óile, elómoré ze zagar mazé zodi, ze honó zagar mazé yus goró dé óile, manúic íba ki ói zagói dé, mani bekuf boni zagói, eñtole mani fool boni zagói. Toi hían ói no fare, elóm hoódde ze honó zagar mazé yus gorí no fare dé, estemal gorí no fare dé, étolla buli aró tará ki gorí, lasóttu ahéri thaimor mazé mani kessú hái no fare eriya. Mani uaccá táa foijjé tará. Elóm yus goijjé dé étolla uaccá táa foijjé. Toi yá yó hotá aró lambattú fisóttu bicí asé, baiththá gorí aró onoráre hoitó saidde. Toi yá yó Ruáingar bútore ziín niki elómdar fori aiccé, elóm forer, elóm foijjé, yá ziín niki activist ókkol gorér, Itará ki gorér mani ehónor thaimor mazé Zoom conference gorér, statement niyalar. Iín kiyólla, iín elóm loiyaré ki gorédde tará? Use gorédde, elómoré estemal gorédde saiya. Yá interview der, ze honó uggúa midiyar mazé RFA tók, yá giya tók, bekkílla ari ze honó zagar mazé interview der, tará uggúa tará elómoré ki gorí dahádde, yián fohórai gorí dahádde, añáttu elóm asé de yián dahádde. Añára elómdar. Kessú elómoré, elóm foribálla bóli aró ki goijjé mani, youth hoi aró mani elómor babote hoór, kessú uite ikká hoór, kessú isse ikká hoór, híkka nazai. Toi ehónor thaimor mazé añára ziín niki túramúra elóm fori, foijjé, ehón baár decór mazé giyé goi Ruáingalla ziín niki bafer, toi ítara elóm loi aró bafer duwa. Aññí ba habil, aññí folana zagar mazé interview gorí faijjí, aññí conference gorí faijjí, aññí mani folana endilla hoiyí. Toi ehón Ruáingattú ki lagedde? Example hoóidde, tará híyan no dekér uwa. Tará dekédde ki? Elóm dekédde. Duniyair mazé bekkílla manúic dekédde, elóm hoóde híyan, ítara dekédde, elóm foráito soódde, elóm horé foráito soódde. Ehón Ruáingalla bóli ar Ruáingar fuaindóre elómolla bafodde, elóm hom zagat foráiba de. Nizor ekkán zodi zobin zodi agottú hásil gorí faille, ze honókkán elóm fottí ekkán zobin ki gorá foré? Hásil gorá foré. Yíanor mazé kamiyab óde. Tuáñra ehón bekkúne elóm foráito soó, osubida nái, fuain asé, oinno mikká zaiyaró forár. Laásottú te héçiyar híkka ói zagói, héçiyar kalsar loi féla, mani decót giyé hé decór kalsar loi félaibó, ze torika loi fonná foráito sar, héte híkka ói zagói ítara. Añárar fuain, añára macállah, Ruáingar mazé bright fuain ókkol asé, bicí mani kabil, kabil fuain ókkol asé. Lekin sóiyi zaga loon no fadde, hétolla bóli aró ki ói zagói, Ruáingar fuain hín ki ói zagói, ulda fulda ói zagói manúic. Tótolla hoitó saidde, ehón hoódde elóm hoówa zibá niki elóm forér ehón. Elóm mani elóm ola ziín niki bafer. Ehón Ruáingattú ki lagedde híyan nasár. Uggúa manúicottú example hoitó saidde, uggúa honó uggúa elóm ola zodi, uggúa yá ailla loi, zailla loi aró mile dóile, hé thaimor mazé hítattú ailla boni zoó foribó, eéñtore zailla boni zaiya foribó. Hítare zodi aillar hotá, giya mani elómor hotá hoilé te no buzibó. Giya yó Ruáinga ókkol ziín niki activist ókkol asé añárar koumor bútore, ítara ki gorér mani ki, aillar yó elóm use gorér, zaillar yó elóm use gorér, mettillar yó elóm use gorér. E yían mani ítara power yían dahá duwa, hás gorí aró. English túramúra cíkke, toi hínor babote hín loi aró hoibó. Barik bonibó. Hoduggún onora aziya soó, hoto bosór onora conference ókkol goijjó, meeting ókkol goijjó, hoto zonor MP ókkol, hoto Europe, America, agagura, duñri duñri aró halloi halloi hoto hoto dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol loi aró milló. Ruáingar hál óiye né? No, lekin. Ruáingattú ehón ki lagedde? Ruáingattú lagedde ki ehón soiya enkelab. Example, enkelab lagedde ehón. Onora zibá niki conference goijjó, onora soó entole, onora ziín beizzoti goijjé. Onorar hotá no buzér ehón, onorare ehón zodi, onora zodi enkelabor babote hoitá bóli, onorare ki dito? Cabac dito. Ruáinga ókkolottu ehón búk ki? Búk lagedde ki enkelabor híyan. Onora zibá talent asé, íbare, revolution zibá asé, íbare ki gorér ehón? Ruáinga ókkole fosón gorér. Tó fosón gorí de híyanore zodi, onora zodi híyanore cupai aró zodi, onora zodi oinno torika loi aró goittó soódde óile, lekin kamiyab no óiba. Ze honó thaimor mazé, ze honó giyar mazé, ze duggún conference goríba goró, ze duggún niki mani ki zar loi aró dol óiba onora, honó ekdin kamiyab no óiba. Ruáingaye ehón ki, Ruáingaye hoi fare de ki, bekkín ebbe, ze honó uggúa Ruáinga, mani 95% hoó, ya 90% hoó, Ruáinga ókkole ki gorédde ehón, enkelabolla ki gorédde? Sáat de. Tó onorattú ehón ki ói zoó foribó? Enkelabor híkka ói zoó foribó. Fisóttu elómor babote, fisóttu ziín niki onora goittó saiba, hé duró gor, fisó goríba de, agottú yián, ehón Ruáingaye ki sáat de híyan gorá foribó onorattú. Ehónor thaimor mazé haré support goittó sar, haré support gorér, híkka ói zoó foribó. Toi baade na onorattú, onora ki óiba de, kamiyab óiba de. Ze honó uggúa Ruáinga, baár kul ók, bútore ók, gorónor bútore ók, baár kul ók, activist gorók, ze honó uggúa social media ma hotá hoók, bekkínottú lagedde ki bóli hoilé híyan lagedde. Te hétolla onorattú zodi ehón Ruáingattú fek gorar de ki enkelab loi aró, tó onora héçe zodi elóm golai dile, héçe zodi honó ekkán goró de óile, te hétolla hoitó saidde ki bóli hoilé, eçé hoódde Ruáingattú ehón mani ki lagedde ki, lekin añárar activist ókkole no dekér uwa. Rohingyaye ki saádde híyan, añárar ziín niki elómdar ókkol asé, Rohingyar elómdar ókkol asé, híinoré onnafar, híin nosiner. Tará ze honó thaimor mazé ki gorér, Rohingyattú lagedde híyan notulé, híyan nogoré, étolla bóli aró bezzoti ókkol ór, ar kamiyab ó noór. Étolla hoódde, yara uti bout mottó hoiyí, mane ki, ziín niki onorá political ór, ziín niki goittó soór, iínoré mane ki, ziín niki furan hailla gorí aiccó, iínoré bodoli fílo onorá. Noó bodoli nofélor onorá. Toi óde óde híyan dóri roiyé óde óde. Aññí boro boni saiyúm, aññí ki goijjúm, mane mitingor mazé yó ze honó uggúa zodi mane ki Rohingyalla bóli báfa sinta goijjó de, bicí asé, alhamdulillah goijjó, bicí goijjó báfa sinta. Bicí miting ókkol goijjó onorá. Lekin kamiyab óiyo né? Honókkuan kamiyab óiye, ató hotó bosóror, hotó decór mazé hotó parti asé. Sirif ekkán, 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 ekkán Rohingyalla bóli aró faida gorí faijjó né onorá? Toi nogoró na ar, ar híin nogoró na. Rohingyattú ehón lagedde ki, ehón Rohingyaye saádde ki, híyan goró onorá. Ze honó torika loi aró goró, híyanor mazé onorá izzot ó faiba, kamiyab ó óiba. Ziín niki yiánoré ki goró onorá? Mezar óre do. Rohingyaye ehón ki saádde híyanoré, saádde híyanor mazé híyan mezar do, uá mainar rakó. Ziín niki onorá báfor, Rohingyalla báfiba, goríba, goríballa soór Rohingya ókkolóre. Híin fisé. Ehón Rohingyaye ki saádde? Inkilab saádde. Toi inkilabor uzu onorá zodi gorí félaile ham ói zaiboi. Onorá izzot ó faiba, cánti ó faiba, endilla kamiyab ó óiba onorá. Yá Rohingyattú lagedde ekkán, onorá dahódde arekkán. Hétolla onorár elóme ki nogorédde, ehón has nogorédde. Ze honó zagar mazé elóm gola dibálla soó onorá. Ze honó thaimor mazé aññí uggúa elómdar, aññí uggúa boro, aññí uggúa lidar bonito saidde. Fañs zone zodi mocwara gorédde óile eçe ezzone ki hoó, ar ezzonore ezzone ki hoó, ite hotá hoiyé de yián bicí bála hoó de yá. More yián de kessú noó. Eé, itaré ki diya foribó? E, tui hela endilla hoiyós, hoiyóre bazi aró baade ki ói zagói? Lastottú guruf uggúa báñgi zagói. Endilla, endilla hodún mamala. Hotówa parti kúille. Ó Allah, 2012 oinno hotá félai aró 2012 lóti ze duggún niki mane ki ek fara mak uggúa, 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 uggúa ki goijjé parti kúlaiye. Parti kúille. Baade héçe ammotto hoóppara mili aró uggúa. Baade hoókkan state mili aró, hoókkan town mili aró, endilla, endilla, hoókkan zagar mazé, hoókkan endilla decór mazé. Hodún dhoilla parti ókkol guzura félaiyó. Eggúa parti ekkán Rohingyalla faida gorí no fare. Faida no ódde óile parti gorí aró ar ki laf asé? Faida no ódde óile konfarens gorí aró ki laf asé? Faida no ódde óile dhoóñr dhoóñr dec ókkolor mazé dhoóñr dhoóñr maincór loi mili aró faida ki asé? Faida no ódde óile intarviu di aró ki laf asé? Te yián aijjó foijjonto buzí no faredde. Héçe hoibó de ki, aró hoibó de ki, ó Allah, Rohingya ókkolottu elóm ó nai, felóm ó nai, kessú no buze, fo buze. Tará hoilé hoók goi na, elóm sára maincé hoilé hoók goi na. Zendilla hoibó hoók goi. Añárattu ela elóm ola fula, elóm olattu ela funa forer, tará gurufor mazé zeén hoibó hoók goi, tará zeén hotá hoibó hoók goi, eé? Mariyar fatiye zeén goríbo hoók goi, ítarar hotá ela añárattu funa forer. Kiyólla tuáñra nizeré nize ki goró de? Elómor pawar dehó de, bol dehó de. Añára folanar loi zahar loi aró mili faijjí, añára folanar loi aró mili faijjí, añára mane ki nam no hoiyér, Iurópor Amerikar mane ki, eé? MP ókkol loi aró baade, Prime Minister loi aró, eé? Foreign Minister loi aró, folana minister, dosana minister loi aró ki goijjí añára? Mane dol ói faijjí. Híyan pawar dehó, foto mari dehóiba, ukká gorí dehóiba. Ín Rohingya saádde ni tuáñrattu? Ín báfa foribó to, aijjó foijjonto zodi buz no ódde óile añárar ze elómdar asé, elómdarore tuáñra elómore aijjó sówa hondilla gorí aró mane ki? Elómdar boni baade yó lastottu ki ói giyói onorá? Ziro boni giyói. Honó uggúa elóm sára koum, elóm sára uggúa Rohingya hítattu aró borbad, borbadi deháiye onoráre. Aró hoódde hoódde beizzoti no goijjó. Beizzoti nizoré nize hála ór. Elóm foijjó de ni? Elómdar keén beizzoti óibo? Uggúa gura fuaindor demakor hé durot de nai onoráttu. Ehón ki lagedde Rohingyattú, ki saádde Rohingyaye? 90 percent e ki saádde? Yían dóro na? Yían no dóro onorá. Onorá rin onorá gorát táko. Gorí aró honókkan faida gorí no faror. Te hétolla hoitó saidde, zibá niki tolai asé, íbaré saport goillé onorá, Rohingyaye onoráre saport goríbo, izzot dibo. Hétolla hás gorí aró hotá lamba ói giyói bicí, Allah taala buzíbolla buli aró toufik douk, hás gorí aró bekkúne dua gorón, hedayotor dua gorón. Buzíbolla hás gorí aró zetará busola manúic asé, taráre buzíbolla buli aró dua goró. No, obusola maincóre no. Aró insa goró. Elóm nai de maincóre insa goró. Híte ki fonná foijjé de? Hoddúr foijjé de? Fañs kelas foijjé de, 10 kelas foijjé de ri? Eé? Uite elóm no foré. Hoito tará hoók goi na, guzorok goi na. Deikkó na? Eshkara, inkar, e hínor zoriya kamiyab no deri Rohingya ókkol aziya. Ettefak óito, ettefak ói no faro, ettefak aziya. Hoto din ettefak óibolla buli hoto miting goijjó onora, hoto decor maze miting goijjó, ettefak kiyólla ói no faro? E seraf ekzonottu ar ekzon boro kuwalaito sóde, elomor power kuwalaito sóde, elom use goitto sóde, hétolla buli aró ettefak ói no faro de. Allah taala hás gorí buzibálla toufik dók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.